Gatatu bayi. Mama, ndekera umukwe. Ntazo nimenda kwe afuna yago. Mama. Yigira mwana muvye umwana nyene bayi andira amahera y'umwana wanje, ntasoni ugira wewe. Amakuru yame. Umwana wamba nta n'isoni unafise. Ni biki wewe? Umwana wawe ni diyama. Hapo nakweli ndagusiga umuzakagenda umuzimu ngubu, umuzimu. Umuzimu ubonye, mama. Umuzimu, umuzimu. Umuzimu ubonye, tuzi warasaze cyangwa oya, tuza byagiye. Eve. Yewe, amakuru ya chéri wawe none? Uriya chéri wanje? Eh. Chéri wanje nuko nzi ameze neza. Chéri wawe ameze neza nyene? Yameze neza. Ya vrai nyene, chéri wawe ameze neza? Nzi ko ameze Mwiruka neza. kubonana ryari none? Ejo twari turi kumwe. Ejo? Rero ndumva nta makuru ufise. Ejo. Chéri wawe ntabwo ameze neza. Ntabwo ameze neza? Chéri wawe ntabwo ameze neza n'ukuri. Yabaye iki rero kubwiye ngo chéri wanje ntabwo? Je mbaza vyose, chéri wawe ntabwo ameze neza, ndakwereka none. Okay, mbwira rero, byagenze gute? Reka rero, Jeff fise ifoto nafashe, chéri wawe ntabwo ameze neza, chéri wawe aragwaye, uba bucapfa namwe utanamuherutse sizi. Bucapfa umuntu twari kumwe ejo? Chéri wawe basi reka ndakwereke, gira basi kuvyemera. Ni ukuvuga se ndabyumva ngo chéri wanje umuntu twari turi kumwe ejo? Je nubu reka ndakwereke. Uwo ni ndozi chéri wawe. Chéri wanje yabaye iki ko? Raba nawe. None ibi, mbwira neza, ibi ni biki? Je ntumbaze byinshi, chéri wawe nziko. Oya, Genda mbarira byagenze genda gute kumuraba basi. umwibarize, genda kumuraba umwibarize. Chéri wanje uwo? Genda Yabaye. kumuraba umwibarize, none siwe ndakweretse kumbwira ko ameze neza, ubu naho abaye nawe bigenze, genda kumureba. Kumuraba, reka nze kumuraba jewe. Sawa. Urazi ibintu warayikoze gabi? Ejo namye ngenda ku mu nzira, mama we arankubita, mama we ujya muhungu. Ubu umukobwa wacu nawe urazi ikibazo yagize. Eh? Naye mama, imbe Abi mwitwaye byose nabi. niwe wabigize Abi, kubera ko umuntu akubwira ikintu ntiwumve gabi. Ikintu mpamya cyoco nuko nzi ko ujya muhungu yemera umukobwa kandi acamugirira Urazi umurenda nabi. kubwira ikintu kimwe, nzosubire kubona kajya gahungu kakojeje buguru ngaho, urumva? Kuko ibintu maze iminsi mbona jewe nanje umuvyeyi nkashaka kubigenderamo, eh? Kubera wowe nyene. Mama, ushobora gusanga witwaye nabi, ibintu adakunze. Ati nitwaye nabi gute? Onga. Hey! Ehe, ngakukaraje nawe uje ugirene ngaha. Nawe. Je ndagwayamo, uje ugirene ngaha. Kankuzanira agatebe. Uje intebe abicara ngaho, kiavu abicara ngaho, uje kugirene ngaha. Nari nje kuraba chéri wanje. Ah! Kuko nari ndamukunda. Eh, ubaruje kumuraba kuma ndakuzana agatebe shawe mushitsi. Ushaka nakuzana agatebe wewe? Ushaka nakuzana intebe? Urazi Mama, kubwira ikintu, mama, ibi ni biki uri gukora? Ambulance. Ibi ni biki ukoze? Nakoze iki? Ambulance, ubwire isuta. Nakoze. Mama, uyu azokubera umukwe. Urazi ubwiye mu Nakoze. rimwe, kabiri, gatatu, wasohotse. Nakoze iki? Mama, tumenya kwakira abashitsi. None Mungu, sohoka. Sohoka. Mama! Sohoka. Wowe Urazi ubwire reka ndakubaze, kandi mama. baza kumbwire byose niwabiteye, urumva? Byose niwabiteye. Je mbere. Abuzukire. Ndamaramaye none mama. Uramamaye, byose niwabiteye. None mama, Jana ibintu ubabwire. bakugirira. Jana ningina mwibarabara, mama warankubita mu bantu. Nawe ushaka bazogira nkuko wewe nyumva bazokwica. Mama, umve, wowe ibintu bakugize sibyo uba ukwiye kugira abandi. Wowe ari kumwereka umutima w'urukundo. Abi, nyumva, eh? Abi, nunyumva. Mama, je ndarambiwe imbururuka. Ahubwo tora ibintu Turayeho. ugende, tora ibintu ugende, tora Je ibintu ndarambiwe. ugende. Ndamaze kurambirwa. Hey. Turagerageza, urumva witwara neza Abi, mu byose bantu. nabigize jo yari kubakurira kubera wewe. Ubu azokubera umukwe. Ah, reka ndakubise nigire. Mba mwese mwicaye ngaha, muri ngaha. Nta mashyaka tugiye. Mumbarire ibintu muhejeje gukora chéri wanje. Nimumbarire mujye mbongere ukwi hejuru ya chéri wanje. Muraba ukuntu bangize, murabibona? Amambere bakugize gute? Muraba ukuntu mubangize. Jewe mbona umeze neza. Ibintu mwakoreye chéri wanje. Ahubwo Nimubwire chéri wanje. Twamukoreye mubwire ko je mwanse. Ni wawe. Ariko je ntawonzi uwahe chéri wawe? Chéri wanje mwamukoze iki? Uwahe? Mama, ndakubaha, chéri wanje mwamukoze. Vuga ati ese ngo mama mutanda kubwira ibiki? Chéri wanje mwamukoze iki? Chéri wanje mwamukoze Nta iki? kintu yagukoze. Chéri wanje mwamukoze iki? Yakugize iki? Mama, mwamukoze iki? Yakugize iki? Aho uko bangize. Yakugize Ngiye kumuraba, aho uko Yakugize bangize. gute? Aho uko Babuze bangize. kukwicira nkakubura. Mama, Usigaye mama, ucisha mama, wewe mama. kuva kuri ushaka Mama, umushatsi. mama, Nibiki? mama, Nibiki? ndakubaha, mama. Mama, ndakubaha. Nkubita rero. Mama, ndakubaha. Nkubita none kugisha kuvuse bihere. Ati turongera Njye namaze kubona kumumara igituma ikasi. papa yapfuye ngaha mu Burundi aja kubiba muri Mama, mumubwire. Kubera- Mwabikoze, mumubwire. Kubera- Weka zibawe. Ndekera umwana muhungu. Ziba Ndekera wewe. umwana. Kandi usanga nawe ari wewe mu wafatanyije na mama. Ndekera umwana none twamugize iki chéri wawe? Mwamukoze iki chéri? Nta chéri wawe nzi, je ntawe nzi. Abantu baha bose busigaye mushishiriza. Aka naka tumubwire. Yewe yazane wewe. Mwamukoze iki? Twamugize Mbaza mama. Ngoma sigenda urebe kugira nta ibibazo Mama, n'ibindi. Mama, ndakubaha, sibyo? Ariko ushaka ko ndagushira isoni, nozigusha. Ugira uko bitamushika. Nibagakubite. Umugira ibiki? Nobu twari iki kumukubita uyu? Nibagakubite kishinga nyina Mama. wabo. Mukore ko Mama. nguyu mukwe kucaba icyo byajiwe nawe. Sawa. Niba Sawa. ikigenda umva imbere. Ati sawa nta n'urwego nagiye. Bagakubite nyene none. Ndakubaza wakuze. Nakuze nyene. None wankubise, nakuze. Mukobwa wakuze sha wibonye turere twanaze. Nakuze nyene. None wankujije, ntiwankujije gusa. Nanjye nsigaye mvuga. Je ntabwo nagushigikira mu mafuti yawe. Agakobwa. Ntabwo ndabashigikira, ntabwo ndabashigikira. Ese Bankubite, bankubite, bashaka bankubite. Kuvuga nuko nta muceri uranyereka amangoro Ntabwo haragera. Je sindi Keva uramuzanira umugore. Yuko ari nka Je nzomwironderera. Mama nawe uzomuzanira umugabo. Uzomuzanira umukozi wo kuri Sigara naho agakobwa kawe bakicayeho. Ubundi ibintu byari bibaye byari Ndapfuye, bari bankubise. Imboro zuranyinyisha munyinyisha muri ukuntu wangana nabuze kukureka bakubomore. Mama, ushaka bankubite, si wewe, ntabwo ari jewe. Ubwo namba mbere ugende rero nuko nyuma ndasubira. Genda genda cyangwa oya. Banyikubite. Oya, jewe reka ngende. Genda. Guma ngaha je ngiye mu cyumba nza kuraba telefone mbaze wa muntu. Numve ko bya bintu byakunze. Umuntu kwera ndamutelefona ntanyitaba, none habaye iki? Ni igiki kiyanjye nakoze mana? Arobe umeze neza mbe? Nibiki bébé? Ndiko ndabona ndumva nibiki? Sobanurira be. Oya basi reka ndagusaba serivisi mebe, basi usanga hamwe twahora duhurira, unsangeho basi tubivuganire, uzoba umfashije kwera. Oyaha, reka kuvuga ngo nta mwanya ufise wo kuvugana nanje. Oya, please. Niho ndi rero. Sawa, koresha umwanya, niho ndi. Yo bébé, urashize be. Nibiki? Ndamuzi nuko ndamutsa nawe nicyabe ko wahora ubikora. Sawa. Ni sawa? Je si sawa. Kubera iki be? Nibiki biriko biraba? Kubera iki none? Ibyabaye iwe ntubizi? Vyibiki? Je ko ntabyo nzi. Vyibiki? Mushaka kunyicisha mwe, ntabyo muzi rero. Ejo nageze muhira ngiye kukuraba, okay? Nza mbona baranyirukana muhira uku n'uku, ngo uku n'uku, ngo ntabwo mushobora kubona. Ni ibiki be nakoze jewe? Mama rero yarababaye. Yababaye Ariko n'iki? urakubwira kubera ko mwashatse kungirira nabi, je rero sinumva. Twashatse twe kukugirira nabi jewe uyu? Mwebwe nyine. Be, iryo kosa naryo nokora be. Je ndagukunda be, iryo kosa ntabwo norikora ryo kukugirira nabi. Habaye iki? Habaye iki none? Ntabyo uzi? Be, basi reka ndagusaba ikintu, sibyo? Urankunda? Je ndagukunda, gusa ndumva mana narushe no Be, nanje ndagukunda be, sibyo? Be, kubera basi ibintu nguma mbona muhira iwanyu ukuntu be, tubacike basi tuje kubiganira be. None ubundi mama wazoguma nkurikirana? Oya, ntabwo Ubushize yashatse kujana kunyicisha, none je nitwabana nawe kujana kure bizogenda aho gute? atazubwira basi akubona n'umunsi n'umwe, sibyo be? Mana yanjye, je ndumva Oya, fasha, bitandiye. fasha, fasha ubyumve. Ndumva bitandiye. Umviriza rero, twumvikane, jewe wiyemeze ko tugiye kubana, ikizoba basi cyose. Icyo basi uwagwaye ukomeye byose be tubinyuranamo, nyemerera. Aba nta kibazo. Sawa rero, nimba ubinyemereye, sibyo? Ejo tuzosa ndagutelefona, tuje ugenda, basi utore uzane ivy'iwawe vyose, dushaka kugira ahantu usanga. Be, urabinyemereye kweli? Ndabikwemereye ko ndagukunda. Be, reka basi ndaguherekeza, ndakugeze n'hariya. Urumva mwana wanje, burya ibintu byarahindutse. Urabona ko muri iyo minsi twari tubayeho neza, ntacyo wari ubuze. Ubu ibintu byarahindutse pe. Ubu urabona ko ubuzima bugorana, ubu ntacyo n'ibyo dufungura ari ikibazo. Harabona yuko nawe nyine nawe ubona ko ukuze, musaza we yaragiye, intuzi yari mwene wanyu, intuzi yari urumva. Jewe n'ukuri simbona iyo turiko tugana tuja kure. Nukuri mama, kora ikintu cyose ushoboye, njye numva ameze nabi, njye ngombe. Gusa nari navuganye n'umukomisiyoneri nyine aza kuraba ino nzu uko imeze, tuyishure ko nta yindi dusigara. Urabona ko dufise inzu, impuzu twarashoye, nta kintu na kimwe dusigaranye, amatungo yose twarakurije, amatungo yose dusigaranye n'iyi nzu. Sinzi rero, nshaka ngenda ku baze numve ino nzu ari umuntu aza kuyiraba, tuyigurishe. None mama, niwayigurisha tuzoca tuja, je nzoca nja. None oya, ega tuba mu nzu runini, turi abantu babiri. Tugurisha amazu, tuze gupanga inzu ifite chambre imwe, tuze turiha amahera make, amani tuyakoreshe ibintu vyo kudandaza. Basi mama, jewe uzoca undungika basi ruguru nigire, kuko je mbona mama, je ibintu Ntari wowe kubigomba, niko vyogenda. Ahubwo n'uwo muntu mbona pe bavuganye n'amasaha, mbona ataraza, sinzi igituma. Karibu. Ni sawa? Ego, ni sawa. Mbona ashikiye ku gihe rero, ni karibu sha, dusiganye ngiye cyane hama. Urugendo rwagenze neza? Shaje nukuri n'amahoro pe. Okay, hama shirare ku ngingo, zana amafaranga, burya ibintu byayangaye. Oh, we wambwiye ko ari ibintu ushora, me ntiwambwiye ni inzu yose, ni ibiri mu nzu byose, ni iki? Mushora byose ndibaza. Twene byose dukuramo impuzu zinganje, dusigaranye izo nyene. Urumva ni inzu yose nako imeze neza, uba witeganyije amahera menshi. Hama rero iyi nzu yanyu mushaka amafaranga angahe rero? Ntitwari twavuganye? Twari twavuganye. Oya rega, kwibagira bibaho, nyibutsa kandi urabona wabimbiye ku munwa, sinari bwayibone. Okay, dushaka miliyoni 10. miliyoni 10? We muvyeyi, miliyoni 10? Oya, haguruka urabe neza, inzu imeze neza. Oya, nayibonye. miliyoni 10. Déjà namaze kuyibona, nta kibazo. Sawa rero, ni amafaranga. Hama burya kandi turashaka byihuta, kuko hari ibintu dushaka. Burya urabona ko nakubwiye umugabo wanje ko ari hanze, dushaka tumusangiye, ugenda musangiye abana barabikira. None wumva mushoye inzu umugabo wanyu atari ngaha, mu gihe yoza vyogenda gute? Nibaza ko muza Umugabo kunyandikira iresi. twarabyemeranije, n'umwana arahari, kuko n'abandi bana babiri bagiye hanze ndabaronka. Mbo ntaco rero, tutagiye mu majambo, umuntu yobaha miliyoni 4 vyohura n'iyi nzu yanyu. 4? Ese wa mugabo? Ego. Wabaye niko ndakubembereza, miliyoni 4 nakubwiye miliyoni ntacyo mbwira. Mama, nukuri. None raba, iyi nzu yanyu yosabwa gusubira gukorwa. Mpagurukira mu nzu ugende, nzirondera abandi, ndakubona ko nta mahera ufise, mpaguruka mu nzu None ugende. ega turumvikana wa muvyeyi. Nta miliyoni 4, oya, ntazoshaka. Twumvikane rero. Ari uvuge icya mushaka kabiri. ngahe ya nyuma? Aya nyuma miliyoni 9 agakura koma, okay. Ah, sawa rero, nta ngorane. Mwebwe novuga nti muraza kuyatora kuri chèque, ndabandikira chèque, ahubwo uyu mwanya nyene muca mutora ibintu byanyu byose musohoke, hanyuma jewe amahera ndazi ko bitariko. None uca dusohora ubu nyene, ntaritegura ngo nje mu mahanga. Mubwira ko kuko hari abandi bantu baca binjiriramwo iyi nzu. Sawa Hari abandi rero. bantu baca bagiramwo. Mwebwe gusa igihari, nimba ari ibintu byanyu murabitora, tugende ndabarotirira amahera yanyu, mwakira amahera Kubera muva mu twabyumvise kandi murakoze. Sawa, kandi munyarutse rero, nibaza ko nanje abaca binjira mu nzu barahari. Sawa, nugende. Sawa, munyarutse. Mama, kavuze ngo tugende ubu nyene duhitira. Umva, uri kumbaza wose umuti uri kunshirako nawe. Je bibazo bwa mama, je numva. Ahubwo byiza turi utwawe, tugende ujya ruguru, nayo ndagumana n'ubuzima bwo hanze, okay? Ariko mama, ntuzonyibagirwe. Ndakibaye wowe kubaza umwana wabyaye, wowe tora ibyawe nyine agunikire ruguru. Ico kirundi cyumvikana. Kabikore ngende. Sawa, nanje reka ndaye ntangure gupambana ubuzima bushasha mbona ibintu bigoye. We gutega Joy. Ni sana. Wari warabuze. Wapi sana. Nawe ko wari warabuze. Wapi, ndahari. Hama mpa ayandi makuru rero. Reka ubwo. Nabifitiye bishasha. Ntabwo ntamwe izo nkuru z'igishushe shanta. Azi ko ariwe mugenzi mfise nemera. Urabona rero nshaje. Mfise ibibazo. Ibibazo nyabaki. Urabona hari umuhungu ngaho nyene arankunda kandi ndamukunda. Rero ikibazo aho kiri, yaratewe umunsi agenda kuguriza ati iwabo umukobwa. Uravye ibintu bankoreye mama wiwe, sinzi n'ingene nanabivuga. Yarantutse, arantuka, arambaza ngo mbe iwanyu ngo mufise imodoka zingahe, ngo inzu yanyu ngo irimwo amakaro. Umuhungu wanje rero ngumva ngo ndamufitiye ngo umukobwa ngo namushimiye, ngo we ntitugukeneye. Ubwo se wa muhungu umwe wa mugore yiparatura cyane? Ewe, nurya nyene. None gabasha bizogenda gute? Basibona gukunda uwo muhungu? Nukuri arankunda pe, aho bigeze naje namukunda, gusa numva ndetse nacika intege kubera mama wiwe. Oya, ntucike intege rero. Nambe mukundana, ntucike intege, pambana, haranira urukundo rwawe, pambana. Nawe rero aho bigeze, mana jambarira ati hako byomera uko co tuma basi ndagutwara rero ngiye inama ico Sha, jewe ikintu rero mbona, pambana, gwanira urukundo rwawe. Keve ntuzomuveko, kandi nawe ndamwizeye ko atazoveko. Gusa nyene nariko ndanyaruka cyane sha, sorry, ntago ari ukukwikura, ariko nari mfise izindi porogaramu. We, peace, turi kumwe. Urakoze mugenzi. Nga ndabonye umuntu nka mama wawe. Mama namubonye. Ni ukuri pe, ndamubonye. Ujya ni mama. Mama. Mama, vyakugendeye gute mama? Umuzimu ngubu, umuzimu. Umuzimu ubonye mama. Umuzimu, Mama, umuzimu. Umuzimu ubonye tuzi. Warasaze cyangwa mama? Oya tuza, byagenze gute? Byagenze gute mama? Mama. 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 Umuzimu, umuzimu. Umuzimu wahe? Ntabwo ndi umuzimu. Umuzimu wahe? Umuzimu wahe mama? Mama tuza, tuza. Sheri afite ikibazo. Tuza, shira umutima. Tuza, ameze neza, nta kibazo umutima. mfise. Ibiki wewe? Ubaye iki? Umuzimu wahe? Meze neza, ndi umuntu, heraba ndi umuzimu. Kwanza mama, ibi wavyambaye gute wewe? Sheri, Konze wari umuntu yambaye. Kunze wari umuntu wiyubaha, ibyo byambaye gute? Byagenze gute? Ugiye mu murima cyangwa? Byagenze Byagenze gute? gute? Buhinduka gute ko nzi twari twubayeho neza muhira, nta na kimwe mwabura muhira? Byagenze gute? Ubuzima bwahindutse gute kuri wewe? Urabona mwana, yagurishijwe kabisa. Inzu yo muhira yaragurishijwe? Eh. Yagurishijwe kubera iki? Harisi yaragwaye, umushika ujya mukuru shama mfite yagiye. None bose ko nabasize muhire, mbega ari jewe muhira nari ndabateye nkeke urwagwaserera ko nababishije? Okay, narababisije. None ibyo urwo rwaserera urundi mwasubiye ngo nukwiki? Wa muhungu we, niwivugire cyane, nta mpamvu yo kuvuga bya bintu byose niratana. Ubu ahantu hose nca bantera ibyatsi, ahantu hose Ntuvuge ko ngiye. inzu papa yadusigiye wayigurishije mama. Sheri, nawe byagenze gute kugira Mwana, ubona uko nambaye. We nawe uriko urambaza jewe, kandi ibintu ndabibonye uko nyene. Impuzu mfise nizinye, ntabwo ni mufungure burya namwe ndaraba. Oya, je ntabwo ntawe ureka ari wewe mama nzi wari wiyubashye, w'umudamu ukundwa na bose. Mama, mama, urambabaje mama. Mama, urambabaje kweri. Wowe uko ugenda ukuwirwa usega mama, byagenze gute mama? Ibyo nyene nivyo byatumye kahise agwaye, ntabwo mwari kuja kumuvuza, basi mwasha mugurisha inzu mama. Clarisse yarigize ikirara, aja mu bintu by'abandi, uko ibintu yabijyana uko nari inzu yacu ndayigurisha ko nta bundi buryo. None ubu papa basi yaramenye ko wagurishije inzu? Kandi nta telefone mfise. Mwana ntiwivugirisha. Shireka kumubaza amajambo menshi y'igito gukora. Mama, ni igiki je ubona nokora ubu? None basagumuka mw'ibarabara agenda ukunyene rero Nagumeho none yabishatse kuguma ngaha mw'ibarabara. Mwana niwe uvuga amajambo nkawe nakutwara inda. Mama, maho ngaha mw'ibarabara. Bumviriza, irengagiza ibibi byose Irengagije yagukoreye n'ukuri wewe tumubabarire. Katirengagije ibyo. Ntacyo Mwana hasi je ukuri naramubabarire. Chéri, n'ukuri mubabarire pe, mubabarire. Urabizi rero nta kundi. Chéri, mubabarire n'ukuri. Murambabarira mwana. Mama, je ndakubaha kandi umuvyeyi yamara umuvyeyi mama. Umva rero nawe n'ukuri umubyeyi asa n'ubundi, kandi ikindi kintu nawe ugiye kumenya, ntuzubone ufise ibintu ukengere n'abarya batabifise. Ibintu birahinduka ukaza gukwega bamwe wima. Rero byiza je mbona umenga ntabwo dukwiye kuza twirengagiza umuntu uwo ari we wese ngo nuko ufise rankarya amajambo wambariye. Mama, wari Ubu nari mbona kuzotahura ko bitaguhindukiriye. iyi saha uzoba uhagaze aha mama. Mama, menya ko ibi ufise ejo byogenda ukabibura. Umuvyeyi yamara umuvyeyi mama. Ugende muhira ukugaburira, ndabona ko ushonje. Ejo no kwibarabara kwambike imyenda imeze neza. Tuzane tugende, ngo tugende.